Nii eestlased kui soomlased on hakanud üle lahe rohkem üksteisel külas käima. Ehk aitavad soomlased taas meie majandusele hoogu sisse puhuda. Tallink vedas selle aasta esimestel kuudel 170% rohkem reisijaid kui eelmisel aastal samal ajal. Kas reisipiirangute leevendused on tõesti turistid lõpuks Tallinnasse tagasi toonud, seda täna uurisimegi. Tallink vedas aasta esimestel kuudel pea 2 korda rohkem reiseid kui eelmise aasta samal perioodil. Kas tõesti on meie turism taastumas või tekitab numbrite kasvu töörenne? Kui tihti sa niimoodi Soome-Eesti vahet siis sõidad? Kord kuus käin, Soomest töötasin, bussijuhin, nüüd olen pensionäär. We are on a business trip. And do you come here often? Well, considering the last 2 years, no, because of the COVID-19, but hopefully yes. Sel aastal on Eesti ja Põhjamaade vahel tõesti tihedam liiklus. Aasta esimese 3 kuu jooksul vedas Tallink üle 720 000 reisja, mis on 170% rohkem kui eelmise aasta samas kvartalis, mil see arv oli veidi vähem kui 270 000. Reisijate arv on tõesti kasvanud ja me näeme, et ka reisijate huvi ja nõudlus kõikidel liinidel on kenasti tõusnud. Meil on olnud ka rohkem väljumisi, meil on rohkem laevu. Kindlasti on eestlased ise olnud need kõige tarmukamad reisisellid, kes on kõige kiiremini uuesti meie laevad üles leidnud. Aga ka Soome turg on teinud väga hea kasvu ja mida me ka näeme, et inimesed pigem kasutavad laevakruise, kuna tahetakse reisida lähedale, lähiregiooni, et on igal juhul kindlus kiiresti tagasi saada ja tahetakse reisida üha enam autodega. Vanalinn on aga endiselt tühi, kurdavad Tallinna restorani ärimehed ning vaatavad lootusrikkalt suvekuude poole. Geopoliitiline olukord ei anna kahjuks reisisellidele julgust juurde ning mida kaugemalt tullakse, seda rohkem kardetakse Venemaaga piirnevaid riike külastada. Õnneks on meil veel soomlased, kuid kuidas siis läheb nende lemmikhotellidel? Kui me võrdleme näiteks eelmise aastaga, nii olukord on täitsa teine, aga eelmine aasta just see periood, mida me nüüd hetkel elame, oligi põhimõtteliselt lockdown olukord siin Eestis ja tegelikult mitte midagi ei toimunud meie sektoril. Et täna me juba liigume oikeas suunas, aga me oleme veel väga kaugel sellest aastast 19. Turismi- ja toitlustussektorid on täheldanud, et nii pandeemia kui praeguse julgeolekukriisi pinnalt ei taheta pikalt ette broneerida. Seetõttu on ka raske aimata, kas lõpuks tuleb turistirohke suvi või mitte. Täna oli meil näha ühe korraga Eesti spordi kõige säravamaid noori tähti, kes rahvusvahelistel võistlustel kõrgeid kohti noppinud. Loomulikult oli Raekojas toimunud vastuvõtule kutsutud ka Kelly Sildaru, kellelt uurisime inspiratsiooni teistele noortele. Täna jagati tunnustust 45 noorele Tallinna sportlasele ja nende treeneritele. Linna poolt said nad rahalise preemia. Noortele tegijatele andsid stipendiumi abilinnapea Vadim Beloprovtsev ja olümpiasõudja Jüri Mikk Udam, kelle sõnul oli 2013. aastal saadud tunnustus suur asi. Ma mäletan seda väga selgelt, et see andis positiivse emotsiooni ja ütleme, et tee suunis, et näete õiget asja, me märkame siin, pane teiega edasi. Et ma loodan, et nendele, kes täna selle auhinna said, mõjub see samamoodi. Sportlastele esines Daniel Levi, kes tõstatas esinemise ajal ausa küsimuse, kas Kelly Sildaru on ikka veel noor sportlane. Tõsi ta on. Kelly lubas oma auhinna raha kasutada treeninglaagritele. Raskematel päevadel lõõgastumiseks on tal omamoodi taktika. No pigem minu jaoks on see, et kui mul on vaja mõtteid mujale viia, siis ma ei lähe trenni, vaid ma käin kõigepealt trennis ja siis võib-olla vaja mõtteid mujale viia. Aga eks see on nagu mõnikord teistpidi ka, et mõnikord on tõesti, kui mingi raske päev on olnud, siis on nagu tegi hea minna trenni ja kuidagi ennast nagu vabaks lasta. Abilinnapea sõnas, et on oluline toetada kõiki noori sportlasi mitte vaid maailma tippe. Toetusraham läheb siht otstarbeliseks kasutuseks. Noh, loomulikult investeeritakse sporti, investeeritakse treeningutesse ja kindlasti see annab lootust, et tulevikus need tulemused on veelgi paremad tänu selle. Tallinn on noori sportlasi toetanud 9 aastat. Ja lõpetuseks noorte sportlase iidolilt natuke innustust. Tehke seda, mis teile meeldib ja nautige seda, mis te teete. Rohkem vist ei olegi väga midagi lisada. Loodame, et noor sportlased tõusevad selle toetusega kõrgustesse. Aga tondile kerkib esimene ligi nullenergiaga büroohoone Kristiines. Kinnisvaraarendused kipuvad esialgu, aga ootele jääma. Näiteks LHV pensionifondid peatasid oma üürikorterite ehitamise ehitusturu rahunemiseni. Tondile peaks järgmise aasta alguseks kerkima ligi nullenergia hoone. Siia tulevad nii kohvikud kui firmad tegutsema. 27 aastat olen mina tegelenud selle piirkonna
siis arenguga. Ja mulle meeldibki tegelikult vaadata mitte asju majade kaupa, vaid piirkonna kaupa. Ja üldse tuleb siia vähemalt 28 000 ruutmeetrit, siis erinevad büroo ja elamispinda tulevad juurde veel lähema kahe aasta jooksul. Just hiljuti tutvustasime ka Tondi mitmetasandise ristmiku rekonstrueerimisprojekti Tallinna linna poolt. Siin on valminud uus Tondi kool. Siin kõrval arendatakse pro-kapitali elukvartalid, nii et võib öelda, et uus elu tuleb siia. Paraku on sõda löönud ehitussektorit üsna valusasti. Suur osa Eesti ehituskaubast tuli varem Venemaalt ja Ukrainast. Kuna Eesti oma geograafilise asendiga on just selline, kes on tarbinud hästi palju ehitusmaterjale Venemaalt, Ukrainast, Valgevenest, siis tänu sõjategevusele ja sanktsioonidele on need tarned katkenud. Hetkel on, mina väidan, ehitusturul paanika olukord. LHV pensionifondid on paigutanud raha üürimajadesse Mustamäel Sääse tänaval. Üürilised leiti üsna lihtsalt. LHV-l on plaan veelgi juurde ehitada, ent sõda on kergitanud ehitamise hindu. Täna kuulub LHV pensionifondidele 293 korterit Tallinnas ja 109 üürikorterit Riias. Meie ambitsioon on oma üürikorterite portfeili kasvatada mitmekordseks, kuid paraku on viimaste aastate väga kiire ehitushindade tõus tekitanud olukorra, kus üürikorterite arendamine ei ole hetkel majanduslikult otstarbekas. Uus arendajad peavadki praegusel ajal piiri pidama, et mitte jääda hiljem hädasse. Esmaspäevast alustab uus Ukraina sõjapõgenike laste kooltööd Räägu tänaval asuvas Tallinna ülikoolile kuuluvas õppehoones. Esialgu sel kevadel klassikalist õppetööd ei toimu. Selle õppeaasta lõpuni siis toimub õppeprotsess samas formaadis nagu ka meie teistes munitsipaalkoolides, kus siis Ukraina sõjapõgenike lapsed käivad, ehk selline päevakooli formaat, kus nad siis eelkõige tegelevad huviharidusega. Võib-olla on neil sellised pehmemad ained nagu muusika, nagu kehaline kasvatus, kunst ja nii edasi ja nii edasi. Ja siis juba 1. septembrist võib alata ka selline täisväärtuslik õppeprotsess meie Eesti õppekava järgi. Ehk siis juba tulevad sellised tõsisemad ained. Praegu saab uus kool vastu võtta ligi 200 last. Sügisest tõuseb aga õpilaste arv kuni 3 korda. Kooliteemadega ka jätkame. Tallinna linn jagab koolidele juba teist aastat jäätmete liigiti kogumise kaste. Täna said paljud haridusasutused endale uued ja lõbusa ilmelised jäätmekastid, mis aitavad keskkonnateadlikkust veelgi tõsta. Jäätmete liigiti kogumine võib tunduda küll lihtsa tegevusena, aga samas vajab see harjumist ja keskkonnateadlikkust. Paljudes pealinna koolides on jäätmete liigiti sorteerimine igapäevane tegevus ning võib öelda, et noored on selle väga tublilt omaks võtnud. Meil on nad kolmel korrusel ja tegelikult see ju pigem on oluline see teadvustamine, et nad näevad, et prügi saab sorteerida ja seda saab ka koolis teha ja need tegelikult nad on meil täis, et me ikkagi tühjendame neid igapäev. Lapsed on tänapäeval võrdlemisi keskkonnateadlikud ning paljudel on olemas teadmised, kuidas jäätmete sorteerimine käib. Eelkõige just see tõttu, et kodudes pööratakse jäätmete liigiti kogumisele aina enam tähelepanu ja koolides on koostatud vastavad õppeprogrammid. Ehk teisi sõnu jäätmete liigiti kogumise olukord pealinna koolides paraneb iga aastaga. Koolid on nüüd hästi vastu võtnud ja tegelikult on hea näha, et õpilased õpivad, kuidas jäätmeid liigiti koguda ja kuidas oma prügi sorteerida. See on väga oluline, et me just koolidele sellised liigiti kogumise kastid anname, sellepärast, et siis saavad õpilased juba väiksest peale õppida selgeks, kuidas prügi sorteerida, kuidas liigiti koguda, nii et see oleks selge nagu siililegi terveks eluks. Uued liigiti kogumise konteinerid jõuavad lähipäevil koolidesse. Sel aastal saavad 17 kooli need kastid. Need on kokku 100 sellist sorteerimiskasti ja need on selles mõttes koolidele isegi vahvad kastid, et õpilased saavad tööõpetuse tunnis need ise kokku panna. Nii et topelt rõõmu. Tallinna koolid, kes on huvitatud jäätmete liigiti kogumise kastidest, võivad oma soovist teada anda Tallinna strateegikeskuse riigimajanduse osakonnale. Aprill on üle riigiline südametervise kuu ja juba 4. aastat tähitatakse. Aprill on üle riigiline südametervise kuu ja juba 4. aastat tähistatakse seda ka Tallinna loomade varjupaigas. Koertel on võime inimeste tuju tõsta ja rohkem liikuma meelitada. Hea tuju ja liikumine on ka tervisliku elu üheks alustalaks.
ehk tasuks just seetõttu endale kevade hakul varjupaigast üks vahva koer võtta. Tänavu pannakse Tallinna loomade varjupaigas südametervise kuul erilist rõhku vaimsele tervisele. Koerad mõjuvad teatavasti teraapiliselt ja aitavad stressi maandada. Põhjuseid, miks endale koer võtta, on palju. Koer on ju see, kes ütleme, motiveerib meid iga päev minema õue jalutama. Et on olemas andnud tagasisidet, et inimesed ongi hakkanud rohkem käima looduses. Et, või näiteks üks tore juhtum oli, kus üks pensionär võttis omale koera. Ja paar kuud hiljem, kui siis uurisime, et kuidas neil läinud on, siis ta ütles, et issakene, et ma olen tõesti elu mõtte tagasi saanud. Koer võib tõepoolest anda elule uue tähenduse, kuid inimene saab anda ka koera elule uue mõtte. Paljassaare varjupaigas on hetkel 26 toredat koerakest, kes kõik pikki silmi endale uut kodu leida loodavad. Maia on Tallinna loomade varjupaigas olnud 2 kuud ja ta tuli siia koos oma väikeste kutsikatega, kes on tänaseks kõik endale uue kodu leidnud, aga Maia ootab ikka endiselt enda uut peremeest. Maia kutsikate vastu tunti nii suurt huvi, et kulusid vaid loetud tunnid ja läinud nad olidki. Päris oma koju tahab saada ka kutsikavabrikust pärit häbelik Esmeralda, kes oma suuruse poolest võib esmapilgul hirmu tekitada, kuid tegelikult on ta väga hea südamlik ja leebe koer. Kõigil, kel juba koer olemas, tasuks oma lemmik kindlasti ka lemmikloomaregistrisse kanda. Viimasel ajal on Tallinnas seda ka usinasti tehtud. Eelmise aasta jooksul lisati registrisse üle 8000 lemmiklooma. Kellest siis 5000 on kassid ja natuke üle 3000 on koerad. Ja eriti suur hea meel on selle üle, et inimesed ka aina enam kontrollivad oma andmeid üle. Et üks asi ongi, et paljude loomade puhul kiip oli registrist seda ei olnud. Kuigi südametervise kuul on fookuses just koerad, ei saa mitte mingil juhul unustada ka kasse. Tallinna loomade varjupaigas on uue kodu ootel hetkel lausa 130 kassi. Ja ega kassid ei mõju mitte vähem teraapiliselt kui koerad.